ase umugusi bakoragwa goseba kansara bwetane 53 nigo kurwase county ya Nyamira nigo baragwa n'umunyakirogobo kansala Kennedy Ondicho uyu bakora bakangambia asomujumbo West Mugirango Omoske Steven Mugaka ase eganga yaye yo kugania eserikali kongoya umurubiryo bwoko bakana abakansala abo n'abatayabuna nigo babere akumbigwa ase egeka ekembe ensemo yende abakansala abo nigo batebiruna ebagendrete kwa eserikali regeti okoboko ase emirimo elia bagokora Fadgad Gisimba niga gutumanya Abakansala kurase county ya Nyamira besoke na kuburia ababunge bonzi naboigo abaseneta basugume asubwango elio baywetie umuswada oyorengete kuchya koirania okoboko asemeremo emiya elio bakorete ekero baringe asoborai kurase umwaka werweyemo chimya kianda na 53 wika umwaka w'ekirubere na 13 Igotora abakansala batangani kyo bisi bagotumia bintu twagajete kya semburi kiraro robono gati gokore gazi ni twagajete ono ngati bakora babete bikaro mbago toinyora inkieke bakugamba lakini tubatotiga nyuma ebintu twakorere tamangana devolution ntuntu anyakorora gente ketwarigetie gotwakagerete ngegenteke ngeche gotokonya kumbe ntugo twebetwe abange baito mnabaga kabarayiga abange ebasugumunechi nyange baretu gocha igona batokoroboro abange bakure last weekend twatinde kuyonde ande bona abanga abacha na mariyo gona chinseji na mariyo baguchikonyo ono tokoboringa abarayi baito imokire igoro tigatora tigango bonyomba abakansala abaiga bakoragwa n'umunyakirogobo kurwase county ya Nyamira aserieta kansala Kennedy Ondicho nigo bakirebuya asomubunge o West Mugirango muwakiri Steven Mugaka ase okorokya iganga yogosuguma umuswada oyoiga na nigo barure esegeto asabande boigo basugume ne twamanyire ng'ebintu ebyo birira satambe ekyara kurwase ebintu byasukire gocha ntorenere nane gotweresare nane toroche bunagenderete gosuguma ebintu bono egento kyo moiso nko baonya abajumbe bagusi mwatigire abakansala bagusi bachandikire mutako bwatisi omweshimiwa Steve egento ekege sinini tonyora kabesa kagaito karoro Steve gako bwatia egere torore gosenga tokonye libaga tokonya kuba ensemo yende y'abakansala abaiga batebire barabwo mbache kogenderera kuyibwatesia eserikali eregeti. Mimi katika hii Nyamira County ndio chairman ya Ruto tena 10 years bila break. Kwani nitaambia wa matuwani nini ikiwa niko nyuma yako? Nitaambia nini matuwani? Pesa. Pesa, si ni pesa? Pesa. Na hivi karibuni tunataka utuite tukuje State House. Talk at the State House, we share, we greet him and we give him our memorandum. So that when he comes to Nyamira, he will know the developments he's going to talk about because we are the leaders. In fact, we are the initial leaders, we are the grassroots leaders, and nobody can now say that the former councillors are now written off. These people are very important, Mr. President. Hinko reporter Gatembe, kurwaso muche oyoiga okebirigo, oyogotoka imeye bunge ya West Mugirango County ya Nyamira, Fadgad Gisimba.